news of the nature that is famous UK's science magazine。 はい、こちらのビデオは英国の科学雑誌ネイチャーの記事をウェブサイトの記事をできるだけわかりやすく解説しようというものです。Today's theme is why transgenic insects are still not ready for prime time。 なぜ遺伝子組み換え昆虫はまだ普及しないのかかな。レオナルド・ホセ・ロペスさんです。遺伝子組み換え昆虫というもの。遺伝子組み換えつったらいろんなものがやられてますね。いろんなものつっていろいろいますけど、植物が多いですね。植物ね。作物なんかよくありますよね。例えば大豆とかだと遺伝子組み換えではないって書いてある納豆とかよく見ると思いますが、これが、動物版でもできるわけですが、なかなかそれをやるにはハードルが高くてという話になります。OK。 で、今日はちょっとめんどくさい夏になったらよく出てくる昆虫の話がいっぱい出てきますと。体をかきむしらずにゆっくり座ってお聞きください。OK。This video is first in English and second in Japanese。最初は英語で、その後日本語でお送りします。日本語の時はスライドも使いながらやります。Okay, let's start in English. Oxtec, the English UK's biotechnology company, is waiting for the using of the mosquitoes that is insects to cope with the dengue fever or other disease that is spread by the mosquitoes. This mosquito get a big evolution from many researchers, but the researchers think not only know about their safety, but they want to know their practical using. The mosquito that is developed by the Oxtec is the mosquito that has the genes, and the offsprings die young. When they spread the genes, these mosquitoes offspring will die fast, more earlier and earlier, and it causes decreasing of the mosquito that spreads the dengue fever or Zika fever. And the company claims, and this mosquito is very safety and it is very practical. And the Brazilian organization also becomes little by little, and they will allow their using. They tend to use these mosquitoes. This mosquito is developed in Brazil, and that necessity is a rise and rise because of the pandemic of Zika fevers. But some researchers worry that this mosquito will crush the ecosystem. The Oxtec appeals, and the result of the experiments in Brazil's some cities, and in that region, the patient of dengue fever is very decreasing. So very
It is good thing. There's very good answer in there. And the corporate worker says the architects long time fighting is very big, and we get a big they get a big result and big endeavor around there. The researcher, the worker says. Of course, they did a big job. They did a very good job, of course. But there is a lot of hurdles, like and the engagement between the researchers or the region and the eyes from the ethics committee. There's a lot of hurdles, but not only people, but there is also a very big and very strong opponent around there. The nature. The nature select, and it's very big opponent. And the mosquitoes female is selecting the male that is more strong. So the mosquitoes will keep the evolution for leaving the children, leaving the offsprings. So the researchers have to looking for these mosquitoes and to cope with that big opponent and nature. はい、それでは日本語でいきましょう。はい、イギリスのバイオテクノロジー会社オキテックは蚊の使用強化、デング熱対策のための遺伝子組み換えをして蚊の使用強化となっていますが、なかなかこれの許可が通らないという状況になります。蚊をどうやってデング熱の対策のために使うんだろうと思うかもしれません。まあそれは後々紹介しておきましょう。この蚊、それこそもうノーベル生理学賞を取れるんじゃないかというほどの高い評価を得ていますが、研究者たちはその安全性とかまあそういうことだけは知ってほしいんじゃない、その凄さを見てほしいんだ、その実用性を見てほしいんだと語っています。さてこの蚊、どういうふうにすごいのか。この蚊は産んだ子供が早死にする遺伝子を持っています。そしてこれをばらまくことによって自然の蚊に混ぜて全部の蚊をどんどん早死にしていくようにしていく。そして伝染病を媒介する蚊を減らそうと考えているわけです。この会社側の熱意もあって現在売り込まれているブラジルの関係機関、これの媒介を許可するということを認めようとしています。まあまだ分かりませんけどね、最後の一押しがどうなるかということをまあ言うているわけです。で、この開発というのはブラジルの、機関で行われました。そしてその必要性は、まあここのところ流行している自家熱とか、もともと流行しているデング熱とか、そういった病気のこともあって高まりつつあります。が、生態系から見てどうなのかという批判は相変わらずある状況です。当たり前ですね。こんなよくわからん遺伝子を混ぜた顔を入れたら生態系がおかしくなるんじゃないか。それもあるでしょう、おそらく。オクシテックはこの実験成果を論文として発表して、そしてその有用性をアピールしました。実際この蚊を実験的にばらまいた地域ではデング熱の感染者がその前年に比べて大きく減少したという報告もあって、この有用性はほぼ揺るぎないものになりつつあります。彼らもこれまでここまでこぎつけるまでの努力、およそ2年間かかったわけですが、
これは非常に大きなものであった。会社の研究者たちは話しています。が、まあ、いろいろと乗り越えるものはまたたくさんあるわけです。これを認めていない研究者もたくさんいますし、まあ、倫理的な問題も当然ありますし、まあ、いろいろな問題があっちこっちともしゃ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 と人間はあるわけです。いや、人間はめんどくさいなし、そのに比べると自然は何もしてこないと思ったら大間違いなわけですね。当然、自然選択という恐ろしい敵が待っています。自然選択とは何でしょう。言うてみたら弱肉強食ってやつですね。強い者が生き残って弱い者が死ぬわけです。これは当然、ゲノムを入れ替えようが何をしようが適用されます。蚊はどう考えるでしょう。早死にするやつに比べたら長いこと生きるやつの方がいいと考えるわけです。そうなるとおそらく研究者たち曰く数年でこの遺伝子を入れた人工の形の遺伝子は淘汰されてしまうだろうと。長いこと持つとはとても思えない。ですから研究者たちは継続的にこれらの顔を監視して、そしてそれに立ち向かって新たな遺伝子を作っていく必要があるわけです。自然との戦いというのは非常に長く、そして厳しい戦いが続くことになるわけですね。はい、こちら参考 URL に参ります。This is a consolidated URL. And thank you very much for listening. This is the video by Masahiro Umemura. Thank you very much. Goodbye.